Mai ndinu Malawi, ndinu Nzimai, ndinu jaji, timakupasani ulemu chifukwa chokuti ndinu jaji. Timakhala ndi chikhulupiriro kuti majaji amapanga chilungamo. Musaononge dzina la majaji, musaononge mbiri ya azimayi ya maudindo. Chimene mukubisa ndija? Chimene mukubisa ndija? Eni zisankho ndi DPP, MCP, UTF, Afodi, ndi zipani zinazi. UTM usali muti? Ndiye eni zisankho. Meki ili ngati refari. Ili ngati ndani? Sopano masiku ano mukaona game ya mpira, refari akakhala kuti pana pake sizikuchita bwino, chimachitika ndi chani? Twapita kuona VAR amati VAR. Ife ngati eni zisankho tikunena kuti tili ndi umboni kuti mafigures amene mwayika mu chikompyuta chanucho ndi mafigures apa ground sizikugwirizana. DPP wae sizikutani? Mutimvesese chimene tikunena. Ndiye ife tikunena kuti mabwana ndife, inu ndi antchito ongoyendesa chisankho. Tikufuna tione apa bwinobwino kodi mwayendesapo bwanji. Akuti ayi musaone zimenezi ayi. Anabelo Ntalimanja, Malawi ndiyo kwiya. Ndife anthu okwiya. Mwatizunza, mwatigulisa zinthu modula, mwatiphera vice president, mwationongera economy, mwatizunza boma la MCP. Mukati mulamule by force, Amalawi agende sifeyo iya. DPP wae, ine pomalizira ndikunena mau awa. Bwana VP ngati National Organizing Secretary wa chipani chachikulu kwambiri Malawi, DPP, kuyambira mawa ndikukumana ndi ma National Organizing Secretary anzanga. Ndipo bwana, ife ngati zipani zotsutsa tikupanga mademo. DPP waye, bwana ndikuwapasa Meki 10 days. 10 days bwana VP. Tikupanga mademo. Mutimange, mutipe. Koma tikufuna chilungamo. Anthu avote mmene akufunira. Anabelo Ntalimanja, Malawi ili manja mwako. Ukafuna nkhondo tili ready. DPP waye. Chala mwamba. DPP waye. Kuyankhula kwa kamuna eti inutu kubango kuno ndinu anthu odala kwambiri. Ma MP ngati amene wa masowa.